Hello. Mimal khat ciat tungah i Topa Jesuh i gupkhiatna thupha hong tung ta hen. Amen. Tuni-in ah lungdamna thu tawmkhat hong hawmsawn nuam ing. Luka a lian 19, a neu 1 panin ah 10 ciang sim ni. Jesu Jericho khuapi sungah a lut a, khuasung a paisuak laitakin Zekhe kici mi khat a om hi. Amah in siahdongte ukpa ahih manin sum a hau hi. Tuapa in Jesu bang mi ahi hiam ci-in a mu nuam hi. Ahi hangin a tuntom mi ahih ciangin mi a tam luat manin a mu thei kei hi. A mailam tai-a Jesu en dingin theithek kung khat tungah kahto hi. Bang hang hiam i cih leh tua lampi in Jesu paina ding lampi ahi hi. Jesu in tua mun a tun ciangin ento a, Zekhe aw, a manlangin hong kum in. Tuni-in nangma innah kong tam ding hi, a ci hi. Zekhe kum mengmeng a, nuam mahmah in Topa a tungsak hi. Tua thu amaute in a muh uh ciangin, mawhneipa inn sungah a tam hi, ci-in a zahko uh hi. Zekhe ding a, Topa aw, keimah in ka neihsa kimkhat mizawngte ka pia ding hi. Mi khatpeuh na ka lakkhak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Jesu in, hih pa in Abraham tapa ahih mah bangin, Abraham tapa ahih manin ah tuni-in hih inn sungah gupna a tung hi. Bang hang hiam na cih uh leh mihing Tapa in ah a mangthang mite zong ding le gum dinga hong pai hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal mimal khat ciat adingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang. Hih lai-ah Zekhe tangthu sungah gupkhiatna koici dan a lut hiam cih pen tuni-in ah enkhawm ding hi hang. Jesu Jericho khuapi sungah lut a, khuapi, khuasung a paisuak laitakin, Jericho i cih pen a khiatna bang hiam cih leh namtui mahmah cihna hi. Ei pau in ci leng namtui vauvau, mun khempeuh pana namtuina kiza ding cihna hi a, Jericho i cih pen mun thupi mahmah khat hi. Tua mun thupi mahmah khat pen Joshua te hun lai-in Jericho pen na hamsiat kha ahih manin ah Jericho pen hamsiatna ngah mun hi. Ahi hang tua hamsiatna ngah munah Jesu hong pai ahih manin thupha ngah mun mang hi pah lel hi. A nuam penpen mun mang hi. A siangtho pen mun mang piang lel hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna ah i pu i pa hangin ah hamsiatna ngah i hih khak phial leh Jesu i sungah om a, ei Jesu sungah i om nak leh ei pen mi hampha penpente le a namtui penpente in Topan hong piangsak hi cih pen i nuntakna i tel tawntung dingin ah deih hang. In ah hih lai-ah Zekhe i cih leuleu ciang Zekhe i cih pen siangtho mahmah cihna hi. Tua hi leh Zekhe i cih pen siangtho mahmah cih napi in a min tawh kituak het lo in amah pen siangtho lo. Amah pen siahdong ukpa hi in ah, kum zawmah kumpi in ah sum pek khat a donsak leh amau pek li bang dong a, mi kiang pana tampi tak a ne den kei, sum le pai tawh a hua, sum le pai vai-ah a huaiham mahmah leh sum tampi a deih khat hi. Tua ahih manin nuntakna sum le pai vai-ah siangtho lo. Tua ciang a omna khua mahmah zong Jericho ahih manin ah namtui vangvang ci ahih zenzen hangin hamsiatna ngah khua khat mah hi. Tua ahih manin hih lai munah Zekhe i cih a min in en leng siangtho mahmah ci napi in amah siangtho lo. Bang tawh kibang hiam cih leh Mary te zusai-ah Joseph le David zukham in kilai gawp ei cih mah tawh kibang ahi ve. I min tawh kituak lo. Ahi hang tua zah gina lo mawhneipa, siahdongte ukpa, sum tampi tak mi kiang pana ngah theih nang a gel Zekhe in ah bang hi hiam cih leh a masa penpen in ah ka deih mahmah pen bang ci hiam cih leh Jesu bang ci mi hiam cih mu nuam hi ci. Tua ahih man tuni-in i nuntakna Zekhe kiang pan lesson la leng bang la ding hiam cih leh Jesu bang ci mi hiam cih i muh theih nang ah ei zong i hanciam kul hi. Zekhe in ah a tuntom mahmah ta leh Jesu koici muh ding cih hanciam mahmah in ah nipawng song tawh gel hi. Tuni-in ah ei zong sum le pai a huaiham mahmah i phial zong, mawhnei i hi a, hamsiatna sungah nungta i hi zong, mi hoih lo penpen dinmun ah hong kikoih a, mite it lah, mite ngaih lah mi i hi phial zongin ah khatna i sep ding pen bang hiam cih leh Jesu mu nuam ngiat ding hi hang. Amen. A nihna Zekhe in bang hi hiam cih leh a mailam a tai-a Jesu in en dingin, Jesu om nak lam ahih nak leh tai tantan, Jesu thu a zak nak leh tai. Tua ahih man tuni-in ei zong Jesu tua biakinn ah om ei cih leh tai ding hi hang. Tua lai-ah khulsoi kibawl in ah siapite in taya hawi ei cih leh tua lamah tai phei ding hang a, thu va ngai ding hi hang. Jesu i muh theih nangin ah a manlang ah a tai mi ahi dingin mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. A thumna, theithek kung tung khat ah kahto hi. Zekhe pen koi ah pai hiam cih leh theithek kung tungah Jesu a muh theihtheih nang khatna mu nuam ngiat, a lungsim sungah, a lungsim puakzia mu nuam ngiat. A nihna, Jesu omna lamah amah tai. A thumna bang hiam cih leh theithek kung tungah kah. Jesu mu nuam ngiat. Tua hi ciah Jesu pen tua lampi ah a paina lampi hi, Jesu paina ding lampi hi cih a theih manin ah Zekhe in na na pang a, tua lai-ah Jesu hong pai in ah theithek nuai hong tun ciang Zekhe en to. Hei, na min bang hiam, tel kei sing zong ci lo ve. Jesu na min tawh tel mahmah. Khatvei beek zong kimu ngei lo, khatvei beek zong kiho lo. Tua ahih manin ah Zekhe in mu nuam mahmah. Jesu na min tawh sam thei lian hi. Tunin amah a mu nuam mahmahte Jesu na min tawh lot ngah hi. Amah a tel nuam mahmah a, mipi lak panah a taikhia ngiungeu Zekhe pen Jesu in a min tawh sam. Tua bek tham lo in ah theithek tungah kahto Zekhe pen a min tawh sam. Tunin kumpite kumpi, tote Topan, nang pen Jesu a mu nuam mahmah mipa minu na hih manin na min tawh hong thei hi, na min tawh hong ciamteh hi, na inn ah hong tam nuam Jesu hi cih pen kihanthawn nuam hi hang. Tua khit ciangin ah hih lai-ah bang hiam cih leh a neu 5na sungah Jesu in tua mun a tun ciangin en to a, Zekhe aw, a manlangin hong kumsuk in, tunin nangma inn ah kong tam ding hi, a ci hi. Jesu in ah na inn ah hong zan giak ning ci lo ahi ve. Na inn ah kong tam ding ci. Tam cih ciang zan khat bek hi lo, ni tampi tam cihna hi. In tam a cih kammal pen kei bang deih mahmah hi. Tua ahih manin hih lai-ah Jesu in ah na inn ah kong tam ding. Mi tampi tak om vaw, ulian mipil tampi tak tua khua om ding hi. Siamna nei tuamtuam tampi om ding hi. Mi mel heh hoih tampi tak om ding hi. Degree buaih tampi a ngah om ding hi. Siavuan om ding hi. Engineering te om ding hi. Ahi hang Jesu in ah kua inn ah tam nuam a, kua inn ah giahphual sat nuam a, kua inn ah thupha puak nuam hiam cih leh amah a mu nuam vinvente, ama lamah tai pheite, amah muh nop mana singkung tung nangawn a kahtote, tuntom le tunsan tawh kisai lo. Jesu in nang na tuntom luaite na inn ah hong tam zo kei ning ci lo. Tuntom le tunsan tawh kisai lo. Jesu a mu nuam mahmah Zekhe in ah Jesu hong tung a, Jesu hong tam mawk hi. Tua khit ciangin ah mi tampi in mawhsak in ah thu gen ngeingai, bang hang a hih pa in ah mi mawhte inn ah teng hiam ci. Bang hang hiam ci leh Zekhe pen sum tampipi don beh ahih manin mi in mudah mahmah, mawh nei ahih lam kithei mahmah, a kim le pam a ten tel mahmah ahih manin Zekhe pen na it zo lo, na ngai zo lo. Ahi hang aman Jesu mu nuam mahmah ahih manin tunin Jesu pen amau inn ah hong tam hi. Tua ciangin ah a neu 8na sungah Zekhe ding a, Topa aw, keimah in ka neihsa kimkhat mizawngte ka pia ding hi. Hih lai-ah kikhelna i cih pen Greek pau ah metanoia ci-in ah, a khiatna pen bang hiam cih leh change of mind, i lungsim kikhelna hi. Gamtat kikhelna hi lo, kampau kikhelna hi masa lo. A kikhelna taktak a man i cih pen bang hiam cih leh lungsim kikhelna. Thakhat thu in ah a huaiham mahmah, sum duh mahmah pa Zekhe pen a lungsim hong kikhel ahih manin ah ka neihsa a lang zuakin mizawngte ka pia ding hi ci-in ah Topa Jesu kiang thu hong gen mawk hi. Tua ciang bang gen lai? Mi khatpeuh na ka laksak leh, ka lakkhak leh a zah li in ka loh kik ding hi ci. Tua ahih manin ah hong pianthak ciang, Jesu tawh kimuh ciang, Jesu inn ah hong tam ciang sum le pai tawh hong buai nawn lo lian hi. A neihsate piakkhiat dingin hong gel lian hi. Tua ahih man tunin Khristian nuntakna a piangthak taktakte Jesu tawh a kikhawl a, a tamkhawm, a giakkhawm, an nekhawm, tui dawnkhawm taktakte sum le pai tawh buai lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang mu i hiam cih leh Zekhe nuntakna panin hong pianthak lian leh a huaihamna teng khempeuh hong bei hi. Hong pianthak lian leh piakkhiatna dingin ah kam hong pulak masa penpen hi. Tua ciangin ah a neu 9na, Jesu in hih pa in Abraham tapa ahih manin ah tuni-in hih inn sungah gupna tung hi. Hih lai-ah Topa Jesu in gupna tung hi, inn sungah Zekhe khat bek tungah gupna tung hi ci lo. A inn sung uah amah le innkuanpihte tungah, a inn uah om mi khempeuhte tungah gupkhiatna tung hi ci-in Jesu in hong pulak hi. Tua leh gupkhiatna i cih pen Lai Siangtho lui-ah bang tawh na ki-at hiam cih leh Hebru lai-in ah Jeshua ci-in na ki-at hi. Jeshua i a khiatna pen King James Lai Siangtho le Bata Piansu Chet version tuamtuamte in ah salvation ci-in na at hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna i cih pen bang hiam cih leh Jesu i min hi. Tua laitakin Jesu in bang pau pau hiam cih leh Zekhe tawh kiho lai Hebrew pau pau hi, Greek pau hi nai peuhmah lo. Tua i cih a khiatna pen bang hiam cih leh tuni-in ah hih inn sungah Jeshua tung hi. Gupna Mangpa tung hi. Tua i cih a gupkhiatna i cih taktak i a khiatna pen Lai Siangtho sungah a thuthuk penpen kammal hi a, thupha khempeuh kammal khat tawh a kigawmna all encompassing word i cihcih pen bang hiam cih leh gupkhiatna thupha khempeuh kammal khat a kigawmna pen gupkhiatna cihna hi. Tua ahih man gupkhiatna i cih pen cidamna hi, lungnopna zong hi, gualzawhna zong hi, hauhna zong hi, van thupha khempeuh, lei thupha khempeuh hi, taksa thupha khempeuh hi, kha thupha khempeuh hi. Gualzawhna hi, lungchung muh bawak paisai chin zong hi. Tua ahih manin ah thupha namcin khempeuh pen gupkhiatna ci hang a, mawhna pan a suakta ziau cih bek hi lo, i mawhna mai ziau cih bek hi lo, tawntung nuntakna ngah ziau in hih leitungah haksa cih hi lo. Tuni in hih inn sungah gupkhiatna tung hi a cih ciang khiatna bang hiam cih leh hih inn sungah cidamna tung hi, hih inn sungah nopsakna tung hi, hih inn sungah lungnopna tung hi, hih inn sungah hauhna tung hi, hih inn sungah gualzawhna tung hi, hih inn sungah van thupha khempeuh tung hi, lei thupha khempeuh tung hi, hih inn sungah thupha namcin khempeuh tung hi ci-a Jesu in a pulakna na hi hi. Amen. Tua ahih manin gupkhiatna ngah ing i cih ciang bang, hell pan a suakta in vantung gam ngah cih bek hi lo, i mawhna mai ziau cih bek hi peuhmah lo, cidamna, hauhna, gualzawhna, khansauna, tawntung nuntakna, van thupha, lei thupha, a kicing nopsakna namcin khempeuh ngah hang cihna hi. Tua ahih manin gupkhiatna tuni in kei a hi na cih leh, tuni in kei a ding gupkhiatna ni hi na cih leh, na thupha ni hi pah hi, na gualzawh ni hi pah hi, na nopsak ni hi pah hi, na hauh ni hi pah hi, na cidam ni hi pah hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna ni hi. Jesu in ah gupkhiatna in hih inn sungah tung hi ci. Tua ahih man tuni in nang inn sungah gupkhiatna Jesu Khrist hangah hong tung hi. Tua ahih man nopsakna namcin a ngahpa a ngahnu hi teh ci-in nang le nang kiphawk den in. Tua hangin Topa tungah lungdam ko den in. Tua ciangin ah hih mi, hih pa in Abraham tapa ahih manin ah, Abraham tapa tu nungin tawm hong gen khin ing in ah, tun tawm gen pak leng. Abraham i suan le khakte pen kuate kici hiam cih leh Hebrew-te kici. A lai uh Hebrew lai ci-in ah Lai Siangtho sang khawng ah zong kisin hi. Hebrew-te i cih ciangin ah a khiatna pen bang hiam cih leh lui kantan zopa cihna hi, Hebrew i a khiatna pen. Lai Siangtho ah a khiatna hong ki-at loh hangin ah dictionary tuamtuam ah kimu thei hi. Abraham pen a khua panin hong paikhiat ciang, na u na nau na sanggam teng, na beh na phung, na inn na lo teng nusia inla kong lahna gamah pai in ci-a Pasian hong paisak ciang, a masa penpen ah Eden huan sungah om ahi lui li lakah nih, Euphrates le Tigris pen hong kantan kul hi. Tua ahih manin ah a lui pen thuk mahmah, zai mahmah, sau mahmah, tua zah lauhuai pen Abraham in hong kantan zo ahih manin ah, a kantan laitak a mu a kim le pam a thu um lo mite in hih pa pen lui kantan zo pa hi ei ci-in ah a min Hebrew na na ci uh hi. Tua pan a hong pai hi. Amah le amah kiphuak hi lo, Pasian in a phuahsak zong hi lo. A kim a pam a mute in Hebrew pen lui kantan zo pa hi ei ci-in Abraham min na na vawh uh hi. Tua ahih man a suan le khak Mosi ten San Tuipi hong kantan uh hi. Mosi tapeh Joshua in ah Jordan gun hong kantan hi. Elijah in ah Jordan gun van a kah ma deuh in hong kantan a, Elisha kileh kik ciangin ah Jordan gun khat vei hong kantan leuleu hi. Tua ahih manin Abraham le a suan le khak teng pen kuate hiam cih leh lui kantan zote ci-in ah Hebrew-te ci-in tuni ciang nong kisam lai hi. Tuni-in nang le kei Jesu Khazih hangin Abraham suan le khak hi hang a, Abraham thupha khempeuh a ngahte hi hang. Tua thupha khempeuh lakah bang khat pen bang hiam cih leh kantan zo cihna hi. Tuni-in ah coronavirus lauhuai mahmah ding, tuni-in na natna cancer-te lauhuai mahmah ta leh Jesu i tha tawh a kantan zo ding pen nang hi teh, kei hi ing ci-in ah kiphawk den ding hi hang. Tuni-in buaina haksatna om mah ding hi, natna satna om mah ding hi, lungbuaina om ding hi, zawnna om ding hi, guallelhna hih leitungah om ding hi, gal kidona om mah ding hi, thusia lasia tampi tak hih leitungah om mah ta se leh ei pen Jesu Khazih hanga a kantan zo dingte, tua ahih man gal khat lam a tung dingte hi hang, tuuno zawhna pawi a kham dingte hi hang, Satan lutang a tuan cilte hi hang. Ei pen gualzo pente tawh gualzo pente a nopsa dinga Pasian in hong teel ngiatte hi a. Halleluiah. Tua ahih man thupha sang dinga Topa in hong bawlte ahih manin tuni a kipan nang le kei pen gualzo pente tawh gualzo pen dinga Jesu Khazih tha tawh kantan a kul teng khempeuh a kantan zo thupha pen nang le kei in a ngah hi hang. Ei tha tawh hi lo, Khazih Jesu tha tawh hi. Ei pilna tawh hi lo, Khazih Jesu pilna tawh hi. Ei vangliatna tawh hi lo, Khazih Jesu vangliatna tawh. A hoih lo khempeuh, thusia lasia khempeuh, natna satna zawnnate, tu laitak i dinmun teng khempeuh a kantan zo dia Pasian in thupha hong piaksa hi. Nargis la in kantan zo khin hi hang. Nargis i cih pen Arabi pau hi in a khiatna pen love, ahih kei leh beauty cihna hi. Tua pen ei a dinga hong hoih het lo in a, ei a dinga sihna le thusiapi hong piang ahih ciang tua zong Topa in ei mimal khat ciat hong kantansak zo hi. Tu laitaka i thuak coronavirus zong Latin pau hi a, corona cih ciang taraphu ahi kei leh saki cihna hi a, vanglian mahmah, han mahmah cihna hi. Tua vanglian mahmah, a han mahmah coronavirus sang a vanglian zaw lai, vangliatna khempeuh a neipa Jesu pen eite lutang hi a, ei pen amah pumpi hih manin tua Jesu i thahatna tawh en tua natna khempeuh kantan phei ding hi hang. Tua ahih man na inn ah gupkhiatna tung hi a cih ciangin a khiatna pen bang hiam cih leh na inn ah cidamna tung ei, gualzawhna tung ei, hauhna tung ei, nopsakna namcin tung ei, van thupha tung ei, lei thupha tung ei, nang pen mi hampha pa hi ta ci ei, nang pen Abraham bang mite en mahmah pa hi ta ci ei, kantan ding teng khempeuh a kantan zo pa hi ci ei, a gualzo pente tawh gualzo pen pa, thupha ngah pa, na upna tawh leitungah zo pa na hi ve. Tua ahih man gupkhiatna na inn ah tung ei. Halleluiah. Tunin gupkhiatna thupha mimal khat ciat i inn sungah, meltheih u le nau sungah a tawntung a tawntung hong tung den ta hen. Amen.